Amajita kemkiwa apha siyapheka kuyafika ngala ngokuthi iyaphinga maphindaphindi mhluzi uyabila vusabalele ndiyapheka ndiyigoji kwedini ndiyavika uleke ngathi ndidlala kwiFIFA ndiza kumifu uyabhifa phethe amajita S2 ya molweni bahlali igama MJ the best intwana yase-Eastern Cape kwitown encinci ebizwa nge-Ayidutywa akusema abantu bandazi most abantu bandazi ngoba ndingumrepha balapha elalini atawazi nge-1 ndizoreleasa ingoma isiphinde sabuya ndifitshare uKD noLista noKD phaa nge-1 uzoreleasa ingoma ufitshare mna nge-1 ka-Okthobha neyam ingoma izophuma nge-1 ka-Okthobha atawazi bahlala akho nto enintsi mani yile nto qha bendizonixelela yona ndiyabulela ngenkxaso yenu.